paruh hari, setengah hari saja kita di Kuala Lumpur. Kemudian kita sudah keluar jauh daripada Kuala Lumpur. Pastikan pasportnya, pastikan enggak ada apa-apa yang ketinggalan. Kalau tidak, halalkan aja. Tapi pasport tak boleh lah, kena kembali ke sini buat pasport nanti di kedutaan. Orang lain pergi jalan-jalan Singapura, Batam, bapak tinggal di sini. Okey, jadi semuanya sudah ada ya? Sudah? Okey, cek dulu. Okey. Dan sebelum kita lagi jauh Bapak Ibu ya, mari kita sama-sama baca doa perjalanan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan. Baiklah, semoga perjalanan kita diberkati dan selamat ya. Baiklah, tadi adalah dataran Merdeka. Maaf ya Bapak Ibu, ini setahun dia tutup ya, sebab dia sudah mungkin dia mau betulkan sebab asyik orang pijak aja, rosak kan kawasan tu tau. Ini kawasan yang bersejarah. Kerana pada tanggal 31 Agustus 1957, sebelum paginya tu acara gilang gemilang di Stadium Merdeka menjambut kemerdekaan kami daripada British, pada detik 12 malam di sinilah diturunkan bendera Union Jack. Ya, bendera kerajaan British, dan kemudian dinaikkan bendera Persekutuan Tanah Melayu. Dan di sini juga adalah pusat pemerintahan British dulu. Ya, itu nampak gedung Sultan Abdul Samad yang ada menara jam. Tadi ada kata jam gadang tu ya. Ya tu. Jadi itu adalah pusat pemerintahan kerajaan British. Ya, dan selepas British keluar juga banyak pemerintah kantor ya, kantor-kantor pemerintah. Sebelumnya ada Putrajaya pun di situ juga. Ya, tapi bukan hanya di situlah, sebab kita tak ada pusat sebelum ada Putrajaya, tak ada senternya ya. Jadi mana ada apa kantor-kantor pemerintahnya tu di sana di situ kan begitu. Apa kalau nak cakap orang Indonesia ni berapa? Berselera. Jadi sebab itulah Tun Dr. Mahathir Mohamad ya, ideanya tu membuka Putrajaya yang Bapak Ibu pergi. Jadi semuanya center di situ. Okey. Jadi Bapak Ibu di situ memang penting ya kerana sejarahnya. Sekarang tak ada lagi kantor, cuma jadi pusat wisata. Dan tadi nampak tak ada satu gedung yang putih dan hitam. Itu adalah Royal Selangor Club ya, ataupun kelab Diraja Selangor. Okey Bapak Ibu, dan sekarang kita akan menuju ke satu lagi tempat yang utama yang kita akan bawa tamu-tamu luar pergi mengunjungi, tapi bukanlah masuk ke dalam, sebab kalau masuk dalam tu kita tak ada jemputan khas ya. Semuanya akan di luar untuk ambil foto di luar ya. Okey, itu adalah Istana Raja, tempat kediaman rasmi yang di-Pertuan Agong Malaysia. Seperti yang saya bilang semalam, Malaysia bukan republik seperti Indonesia. Indonesia republik. Yang paling tinggi sekali Pak Jokowi, benar? Yang presidennya. Kalau di sini Tun Dr. Mahathir Mohamad, dia bukan yang tertinggi sekali, tetapi dia memerintah. Tugasnya tu memerintah. Kerajaan yang kami pilih pada 5 tahun sekali semasa pemilu itu memerintah. Tetapi orang yang paling tinggi sekali ya, ataupun head of the state adalah yang di-Pertuan Agong Malaysia. Ketua negaranya yang di-Pertuan Agong. Jadi kalau ada duta-duta yang datang mau bekerja di sini, ataupun ada majlis-majlis rasmi yang perlu Agong rasmikan ya, Agong akan rasmikan. Okey? Jadi sebab itu kita akan pergi ke Istana Negara untuk kita memperkenalkan rumah sajalah, bukan agungnya dia. Rumah kediaman yang di-Pertuan Agong Malaysia. Baru saja Bapak Ibu ya, dia agung. Kami sebenarnya ada 13 buah negeri, benar? Tapi daripada 13 buah negeri itu ada 9 sahaja ada sultan. Perlis, Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan. Kemudian kita ada Johor, Johor, Pahang, Kelantan, Terengganu. Itu 9 negeri yang ada sultan. Tiap-tiap 5 tahun sekali mereka akan ada satu mesyuarat rapat, tapi hanya sultan-sultan sahaja. Sebab kalau di negeri mereka paling tinggi juga, tapi yang memerintahnya adalah menteri besar di bawah kerajaan yang sekarang ini Tun Dr. Mahathir Mohamad. Okey. Jadi Bapak Ibu, ini saya kalau di Kuala Lumpur saya mohon maaf ya, kalau saya ngomong tu saya terpaksa laju ya, sebab nanti dah sampai. Ini nasib baik macet, kalau tidak dah sampai ya, dekat. Kalau tak faham, kalau mau tahu lagi angkat tangan, saya terangkan sekali lagi ya. Okey, sebab sebentar lagi kita akan sampai. Okey, jadi daripada 9 sultan ini mereka ada satu rapat dan mereka akan pilih tiap 5 tahun sekali menjadi yang di-Pertuan Agong Malaysia, ketua negara. Okey, sekarang ini sebenarnya sultan daripada Kelantan. Kelantan itu yang mantan Manohara. Saya kalau orang Indonesia kena sebut itu, jadi mereka tahu, oh mantan. Bukan mantannya.
abang iparnya. Okey, mantannya tu tak ada. Mantan tu anak kedua ya. Dia bukan anak yang pertama. Dia mesti raja-raja, sultan-sultan ni mesti daripada, ini semua keturunan raja. Memang dari dulu-dulu keturunan, kalau Indonesia kata ningrat. Dia bukan orang orang commoners, bukan orang biasa. Okey, kecuali sekarang ni banyak juga yang berkahwin dengan orang biasa, tetapi lelakinya tu mesti darah raja lah. Yang perempuannya tak apa-apa, permaisuri. Itu ramai yang sekarang permaisuri, atau permaisuri tu raja-rajanya pilih orang biasa je sekarang ni. Tak ada lagi kahwin kerabat-kerabatnya je ya. Okey. Jadi Bapak Ibu, yang ini, yang sekarang ini adalah yang ke-15. Setelah 5 tahun sekali, yang ke-15 namanya Sultan Muhammad Petra. Apa tu? Ini shuttle bus. Itu dah tabrak lah pula tu. Lagilah macet kalau gitu. Jadi yang Sultan Muhammad Petra V yang dari Kelantan menjadi yang di-Pertuan Agong Malaysia. Tetapi baru saja 1 minggu lepas, Sultan Nazrin yang timbalannya yang kedua ya, dia ada selalu tiap tahun ada yang pertama dan yang kedua. Timbalannya Raja Nazrin sudah ada buat satu seremoni di Istana Negara kerana yang di-Pertuan Agong Malaysia kita dengar dia tak sihat. Jadi deputy timbalannya sekarang menjadi Sultan Perak, menjadi yang di-Pertuan Agong Malaysia sementara ini. Okey? Sebab dia tak sihat. Lagi satu saya nak beritahu, kalau di Indonesia, okey, media di Indonesia semua tahu cerita kan. Kalau di sini kita bebas sekarang Bapak Ibu ya, tidak lagi macam terlalu ketat ya. Tetapi kami masih lagi, kalau raja-raja ya, kalau dia sendiri cakap lah dalam berita ya, kita pun tak tahu dia sakit ke, dia apa ke, tapi kita tahu, kita dengar-dengar ya dia tak sihat. Sebab itu ya, kita menghormatilah, sebab dia kan raja kan, tak boleh lah kita cakap-cakap macam tu kan. Okey, ni kita dah sampai ni. Jadi Bapak Ibu, ini sekali lagi saya mohon, sebab ini ada ambil foto group. Mau ke tak mau? Harus mau foto group. Harus mau foto group, kata Pak Imbar. Jadi kalau foto group di sini, mula-mula sebab orang ramai, ikut saya turun dari bis dan kita akan pergi ke tengah-tengah ambil foto. Jadi di belakang kita itu ada Istana Negaranya. Selepas itu, Bapak Ibu, saya bagi waktu, pergilah ambil foto dengan kudanya. Bukan kuda, ada pengawal atas kuda, ada pengawal berdiri. Bebas sendiri. Okey? Selepas itu, sekarang jam 9. 9.20 Bapak Ibu berada semula ke bis. Boleh? Okey, saya bagi 9.20 sebab dia mesti akan tarik 5 minit lagi macam tu. Kalau saya bagi 9.30 jadi 9.45, nanti lagi lama, betul kan? Jadi 9.20. Okey, mula-mula sekali kita akan pergi sama-sama dengan saya. Saya harap Bapak Ibu ni orang ramai tau. Jadi kita susah, orang sama ramai Indonesia ni. Saya tak kenal sangat wajah-wajah. Nanti lebih baik ikut saya dekat-dekat, kita ambil foto satu grup pakai kita punya sepanduk. Okey, dan kemudian Bapak Ibu selepas itu baru bebas, pergilah ke tempat yang ada Istana Negara, ada pengawal-pengawalnya, bebas ambil foto dengan mereka. Okey, jangan dipegang sudah. Mereka berdiri di sebelah dia boleh. Berdiri boleh ya sebelah dia. Dan kemudian kembali ke bas. Kalau mau pergi kamar kecil, di sebelah kiri sana tu yang paling hujung pojok tu ya, ada satu gedung, itu kamar kecil, tak perlu bayar. Okey? Jangan tinggal barang-barang kalau ambil foto ya, jangan letak atas lantai, nanti hilang, takut ya. Okey, ayo ikut saya dulu.